Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni video-de jean an·chingni a·gilsako nikronggijagipa bimangko anga na·simangna mesokatna gita sienga. Uni gimin na·simang video-ko bon·e niangbo. Je kattarangko na·simang baksa share ka·na skang, video-ni clips-ko mesokatchengna, na·simang name dake niangchengbo. Ia ripengrang nibo, ia do·bok bi·sa ba·aming. Da·o do·bokan bi·san ong·jaia. Ian dakaia. Do·bokba ong·jaia, mai dakgipa bi·sa, angade haina namjajok. Ian mittalaia. Jak ja·aban gin dakaia. Aia bilongjok, nikronggijako nikjok. Mijalaha adi ong·jako do·bok ra·baming jilnaia. Ripengrang, da·ode na·simang sakantian je kan·dikgipa video-ni clips-ko nikaha. Ian Dalu area-o jean an·tangni ma·drangoniko do·bok mangsako jilna gita ra·bapahasimna. Da·o ra·bagipan bi·sa pe·aha. Da·ode ua bi·sara mai dake atchiaha mo, anga an·tangde ma·sijajok. Ua do·bok bi·saan mande dakangpila aro maiba dakerangba dakangpila mo, na·simangba nikna gita man·ahaba. Ian an·chingni a·gilsako nikna kragijakbako nikenga. Ong·na kragijakbarang ong·enga. Maina agansogimin donga mo. Ong·na amgenchim ong·ode sigiminrangkoba tangchatgen ingiparang donga sastro. Aro uarangko an·ching da·o nikangkuja aro nikangkugen. Maina agansogimin gita sastroon ia kattarangde sesoahani gimin nikna kragijakbakoba nikangenga, ong·na kragijakgipakoba an·ching mikrontangchi nikna aro ma·sina gita man·enga. Uni gimin na·simangara mai dake chanchia aro mai dake nika, ia bimangko nikari mo? Anga an·tangde ma·sijajok, mai bimang dake atchiachim, aganaba changjajok. Indakemina na·simangara mai dake nika, comment-o comment ka·emina parakataibojok ne. Indakemina ripengrang, da·alni video-de ia na·simangna kan·dike video-rangko mesokatanisan ba u·iatanisan ong·aia. Jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona u·iatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakko mitelbea.